Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror baf báiyain ókkol? Aziya Bormá hóbor no banaiyum buli mone goijjílam né. Beggún aziya Bormá hóbor bana foredde. Karon aziyar héinla góthona honó ottór mazé no óiyo. Bormá sorhare yó añáráre zulum goijjé dé, Mog sorhare yó añáráre zulum goijjé dé. Bicí deri foijjonto Bormá sorhare añárar decóttu batil gorí féla saádde. Hítara moillé añárar honó thenchén nái, ítara moillé añárar honó thenchén nái. Kiyólla, tará beggúne mili añárar decóttu zai faiyé dé. Yá aijja taráre decót tái rifuzi, decót tái ezzone ezzon maredde Allaye soón. Mog bagi de asé, intu Mog bagi morer, untu de asé Bormá sorhar morer, intu PDF morer, ar dhátu Bormá sorhar morer, soón. Ziín Moggúa eçé hoódde yíanor mazé eén mara maijjé dé Bormá sorharoré PDF e, Bormá sorhare ekkuar dáiyoré hál, hál façi façi zargói dé soón iína. Mazór bídiyo soón. Hál façi façi, hoossuor kúli kúli, 17 zon mora faiyé bóli, aziya duñjjar hóbora onoráre tuli de. Mor bazi ókkol onorá saiyóre, mor murubbi baf báiyainde saibálla bicí arzu goré, decór hóbor óile. Kiyólla taráttu decólla bicí muhabbot. Onorá beggúne céar gorí diba. Onorár hók híyan. Onoráttu aññí hók híyan faiyúm. Añáttu tuáñráre sóiyi bídiyo aníyoré dahón. Onoráttu fottí bídiyo saitó mone hoilé añár pejoré fólo gorí diba. Toi soón bazi ókkol, ór bídiyo zibá dehór, íba Bormá hóborottú maiyafua íbaye hoóddiya, Bormá hóborottú. Iín beggún Bormá sorharor maál dóijje dé. Guñça, guñça tana cók ekká mari diyé dé eriya. Iín beggún dóri, ottú dóriyoré ainné dé eriya PDF e. Ór bídiyo dehódde iín dairek Bormá hóborottú hoódde Bormáye nize baze. Hon hon zagar mazé lokecon diyoré kemera gorí dahádde soó. Mazór bídiyo soó, hoossuor kúli di félai dé ói, ar 17 zon mora gulir mazé hári no fare dé. Toi hodún rifuzi óiye dé iín ó saiyó, úredde dehón né? Úredde soóna. Bormá sorhar giya. Bormá sorhar hom no goré añáráre zulum. Toó tará faile deccán añára honóttor mazé zai fariyúm de yían acá, añáráttu yían Allattú maga foredde. Añáráttu meén ducmon óilde Mog bagi. Toi soón, nemre mari, PDF e beggún malsamana añçar de soón. Bormá sorharor malsamana añçar, soón nemre gáñthi ókkol mari, PDF eggúa no bóle. Tin sair zate miliyoré KNF, baade KNA, SNA, éilla hoddái miliyoré maijjé diya. Beggún Thailenor uzur dái, Moggúa Thaingottú oinno mikká giyói. Toi tará hoilla gorí rifuzi óiye soó bazi ókkol. Soón iín beggún átiyar faiyé dé. Ó bazi ókkol, fottí ekzone céar goríba mor bazi ókkol. Mor adoror báiyain ókkol, oinno zone sai fare fán, mor murubbi baf báiyainde sai fare fán. Toi soón onorá. Keéngorí Bormá hóbor no banaitám. Aijjar hóboror mazé ar aró sair báiyainde yó marer bóli. Beggúne céar goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.